Bismillahirrahmanirrahim. Uiddat lil-muttaqin. الذين ينفقون في السراء والضراء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم اجعلنا محبوبا في قلوب المؤمنين والمؤمنات. سلام قولا من رب رحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang pertama, yakninyo Bapak Pengurus Surau ataupun Musala, Musala Lunang, Nagari Tanjuang Bali, Kabupaten Solok. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, Urang dalam nagari suduah bapantang padang, palito bapantang mati, nan duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuang, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi aniko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, khusus manyalasai kok karuah mampajaniah, mamenteang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulubalang, juang palimo jo manti, pagawai adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di rantiang nan ka mancucuak ataupun dahan nan ka maimpok. Alun bakilek lah bakalam, gula lah sangkok tigo puluah, alun diliek alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban kuruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, ati suci mukonyo janiah. Kemudian yang dihormati para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, arum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang banamo Perempuan Ramo-Ramo. Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jindaknyo raso ka ditangkok, iyanyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Teristimewa yang dihormati, yaitunyo Bapak Wali Nagari kito, yang sabanta ko lah manyampaikan arahan untuak kito basamo, maso-maso ka depannyo, kito mampakuaik iman dan takwa, pabanyak kito datang ka masjid dan ka musala, dek karano dunia lah tuo, mungkin sakutiko ibu bapa, suatu yang tidak kito inginkan menimpa diri kita sendiri. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, ndak kayu janjang di kapiang, ndak ameh bungka di asah, mangkonyo kito hadir di rumah Allah pado malam kini. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah di dalam diri kito masing-masing. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, salawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat yang telah berusaha sekuat tenaga mengorbankan segala yang ada demi tegaknya agama yang diredai oleh Allah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah lalu tangah malam, mungkin Mungkin suok tibo, takantuak datang, dek karano kito latiah bakarajo siang, malam kini kito batanggang. Tapi walaupun batanggang-tanggang bana awak amak-amak jo apak-apak, lai batanggang mandanga pangajian caramah agamo, yaitunyo dalam rangka mamperingati Asro dan Mi'raj. Jadi, ibu bapak, Asro dan Mi'raj ko sajak dahulu sampai kini, carito indak batuka, kabanyo itu ka itu juo. Siapapun guru nan kito undang, ibu bapak, nan ka dicaritokan adalah baa carito saisuak, takatu carito kini. Sebab nan Asro dan Mi'raj ko caritonyo ndak bisa dituka doh. Iyo ndak? Lai bisa dituka amak-amak jo apak-apak? Indak bisa dituka doh. Dek karano ndak bisa dituka, ibu bapak, kadang-kadang bosan urang mandanga. Tapi kalau urang yang baiman mangharapkan syafaat daripado Nabi, indak akan pernah nyo bosan mandangakan kisah Asro dan Mi'raj. Sebab Nabi yang mangatokan dalam sebuah hadisnya, apa kata beliau? "Bismillahirrahmanirrahim. Man sami'a mi'raji wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." Yang bahaso awaknyo, ibu bapak, siapa orang yang mau mendengarkan kisah Asro dan Mi'rajku, kecek Nabi, mangko wajib bisuak di kampuang akhirat ambo agiah partolongan yang banamo syafaat. Jadi, syafaat Nabi nan kito arok pado malam kini mah. Iyo ndak? Lai amuah awak ditolong dek Nabi? Bu, lah takantuak, Bu? Biasonyo lah lalok awak, ma nah? Ha, kini indak. Tadi awak lah bazikir lo sajam 15 minik, iyo ndak? Ukurannyo kito lah pulang, tapi awak mandanga sakali jo baru. Nah, baru, Bu, sakali-sakali awak batanggang-tanggang lah baru. Lah, jadi nan awak arok malam kini ko, Pak, adalah syafaat Nabi. Patagok selo, tagakan talingo, nyalangan mato, jan takantuak amak-amak jo apak-apak, disimak elok-elok, didanga elok-elok, supayo kito mandapek syafaat bisuak di kampuang akhirat daripado Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asro dan Mi'raj ko, ibu bapak, basabab mangkonyo manjadi, babijo mangkonyo kambang, babijo mangkonyo tumbuah, babatang mangkonyo kambang. A panyababnyo Asro dan Mi'raj? Ambo caliak dalam kitab, ibu-ibu, bapak-bapak, ado tigo unsur penyebab terjadinya Asro dan Mi'raj. Ma nyo nan tigo? Nan partamo, amak-amak jo apak-apak, adalah batangka-tangka antaro langik jo bumi. Jadi, saisuak langik jo bumi ko bacakak, Pak. Batangkanyo. A nan dipatangkanyo, nan kecek bumi inyo nan santiang, nan kecek langik inyo lo nan hebat. Cakak babanyak, parang basosok katiko itu. A nan kato bumi ka langik, "Wai ngik, waden labiah mulia pado ang." "Baa mantun?" "Di pungguang den talataknyo," nan kato bumi, "gunuang nan tinggi, sawah ladang, batang aia, lautan, sungai, sawah, jalan liku baliku, binatang ternak yang berkeliaran, di pungguang ambo talataknyo," nan kato bumi. "Oh, itu nan engkau banggakan," nan kato langik. Alun lai tu. Ngeneng baru tu. "Belum apa-apa. Wahai bumi, di ambo talataknyo bulan jo matoari. Bintang yang bertaburan, planet yang bertebaran, kalau indak tasabab dek bulan matoari, wahai bumi, maka anda akan jadi gelap gulita." Lah, kalam amak bumi kalau ndak ado matoari jo bulan. Karano bumi ko patang kala, Pak. Jangka kala jo kodonyo tak namuah. Oi, itu nan panggan. Alun lai. Ngeneng baru. Wahai langik, Di waden talataknyo musala jo musajik. Tampek-tampek sujud umat Islam, bahkan Ka'batullah, kiblatnya umat Islam dalam beribadah, manyembah Allah, di pungguang den talataknyo. Nan bumi ndak lamo kalah tu. Oh, itu nan pangganan lu. Ngeneang baru. Kecil, belum apa-apa. Wahai bumi, di waden talataknyo Baitul Makmur. Di ateh langik nan katujuah, Pak, ado Baitul Makmur namonyo. Dulu Baitul Makmur ko bacaliak dalam kitab, di parmukaan dunia ko talataknyo. Yaitunyo satantang Ka'bah kini, di sinanlah Baitul Makmur ko dilatak dek Allah saisuak. Ah, sabalun topan Nabi Nuh, kiamaik Nuh datang, anan Baitul Makmur ko diangkat oleh Allah, dipindahan ka langik nan katujuah. Ah, bara gadangnyo Baitul Makmur tu kini, Pak, Bu, masuak malaikat ka dalamnyo satiok ari 1000, indak kalua lagi kiamaik datang. Bara lamo tu, ah. Sajak di zaman Nabi Nuh dulu tu, ah, sampai kini satiok ari masuak malaikat 1000. Ah, nan lah masuak ka dalamnyo indak kalua lagi kiamaik tibo lai. Ah, kiro-kiro bara gadangnyo Baitul Makmur tu, Bu? Ndak tabayang dek awak gadangnyo. Ah, dek langik itu nan dibanggaan. Tamanuang bumi. Ko iko di alunyo dari wanta nan ka dibaco. Tamanuanglah bumi mancari aka. Ruponyo amak-amak jo apak-apak takana ciek dek bumi. Ibaraik manembak piluru tingga ciek lai. Sabuah lapeh ari ka patang si Bunsu nyato tabaradiak. Nyampang piluru nan ciek ko ndak kanai, alamaik kalah wak den duenyo. Ah, nan takana dek bumi maso itu, Pak, Bu, yaitunyo junjungan kito Nabi Muhammad. Ah, nan kato bumi, oh, itu nan pangana lu ni. Sagadang cikuku dulu. Wahai langit, ketahuilah bahwa sesungguhnya makhluk yang paling mulia, Allah tadorong kasih, Allah tadorong sayang. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul alam. Kalau indak karano angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam doh. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul khalaiq. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek sagalo makhluk nan ado ko. Sarugo, narako, luah kalam, aras, kursi, binatang ternak, manusia, jin, setan, binatang ternak, api, angin, air, dan tanah, semua itu Aku ciptakan karena Nabi Muhammad. Atakah tu bana sayangnyo Nabi Muhammad, Allah ko kabake Nabi Muhammad. Atu namonyo bapak gelar Nabi Muhammad ko adalah Habibullah. Jadi, bang, awak ko mangkonyo ado tasabab dek Nabi Muhammad. Iyo, Bos. Di sayang awak ka Nabi Muhammad. Atau sayang awak ka inyo? Bu. Oh, Ma. Atau sayang awak kabake Nabi Muhammad. Banyak-banyak berselawat kabake Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin qada qasihilati adrikni ya Rasulullah. Apa salawat tu, Mak, Mak? Yaitunyo dari kini kito maminta kabake Allah, kabake Allah, kabake Allah malalui salawat. Ah, kabake Nabi Muhammad pun kito maminta lo. Oh, junjuangan, di saat sampik bisuak tibo, tolonglah ambo, adrikni, pardapeklah ambo, ai junjuangan. Ah, tasasak gala kanapa, tasasak rueh ka buku, ah, mangkonyo kito minta tolong kabake Nabi Muhammad. Ah, Nabi Muhammad lo nan ka manolong umaik bisuak di kampuang akhiratnyo. Nabi nan lain ndak talok. Oh Nabi Adam, nabi nan paliang tuo, ndak talok manolong umaik. Oh Nabi Ibrahim pangkek tinggi di bawah Nabi Muhammad, indak iyo talok manolong umaik doh. Ah, Nabi Muhammad lah nan ka manolong awak nanti. Ah, baa caronyo mamak jo apak-apak, supayo patolongan Nabi tu dapek di awak? Dari kini kito cari. Yang partamo, banyak-banyak awak mambaco salawat. Nan kaduo, kito dangan carito Isra dan Mi'raj. Iyo, bo? Bulan Rajab kini lah masuak, mungkin baganti-ganti mamak jo apak-apak, buya penceramah dalam rangka mamperingati Isra dan Mi'raj. Diluangkan waktu awak untuak datang sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Bara bana sibuknyo awak mauruih dunia, apabilo tadanga dek awak peringatan Isra dan Mi'raj, pai kito mandanganyo. Ah, nan awak arok, yaitunyo sampai Nabi. Iyo, bo? Ah, nan kato bumi tadi, wahai langik, nan kekasih Allah, nan dibueknyo sagalo nan ado ko karano Inyo, yang bernama Muhammad. Wahai langik, nan Muhammad itu sadang bajalan di pungguang ambo. Ah, mandangan takah tu, Pak, Bu. Diam mambisu lah langik ko. Ibarat main bola 4-0 permainan. Ndak ado nan ka dipanggahan lai. Ah, nan ka dipanggahan lai, awak jo ado dek karano inyo. Akhianyo, mak, kalah lah langik dalam batangka. Dek karano kalah dalam batangka, ibu apak malapor kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, iyo langik. Sabanta ko ambo batangka, ya Allah. Ana batangkaan. Nan kecek ambo, ambo nan hebat. Nan kecek bumi, inyo nan santiang. Cakak babanyak, parang basoso. Yang pada akhirnya, ya Allah, ambo kalah. Yang mambuek ambo kalah, ya Allah, ado mukhaluk yang sangaik Angkau sayangi. Angkau tadorong cinto, Angkau talampau kasiah jo sayang, Angkau buek sagalo nan ado tasabab dek inyo, yang bernama Muhammad. Ya Allah, nan Muhammad tu kini sadang bajalan di parmukaan bumi. Apo nan dibanggakan di bumi kami ka ambo? Akhianyo ambo kalah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, mambana lo kami, ya Allah. Tolong naiakan kaki Muhammad tu ka pungguang kami. Tolong naiakan Muhammad tu, pijakanlah kaki Muhammad tu ka kami, walau satu kali saja. Allah Maha Pangasih, Maha Panyayang. Ha, kandak bari pintak balaku, mangko ikolah panyabab ibu apak tarjadinyo Isra dan Mi'raj, karano langik yang rindu kabake Nabi Muhammad, supayo nyo dipijak dek Nabi Muhammad. Tu panyabab nan partamo, Pak. Sudah tu, panyabab yang nomor dua, terjadinya Isra dan Mi'raj itu karano Nabi Muhammad ko dilanda tahun dukacita. Jiwanyo marana, batinnyo tersiksa. Mujua sapanjang ari, malang sakijuik mato. Tarai Nabi Muhammad ko jo nan malang. Ah, malang yang manimpa baliau, yaitunyo kematian istri yang tercinta. Sia tu mamak jo apak-apak, istri Nabi yang tercinta, Siti Khadijah namonyo. Urang nan paliang kayo di nagari Makkah, nan paliang rancak di zaman itu. Amuahnyo abih-abih aratonyo untuak kapantingan Islam. Dibawo aratonyo dek Nabi Muhammad untuak mangambangkan Islam, ikhlas karano Allah. Bahkan disuruah Nabi Muhammad ko maangkuik saluruah aratonyo demi Islam berjaya di permukaan bumi. Mano carito mamak sajarah, sampailah Khadijah ko ibu apak ibarat tabu. Makin ka ujuang lah makin nambah, ibarat iko mancik makin ka ujuang lah makin ketek. Arato kekayaan Siti Khadijah ko amak-amak sampai ludas, sampai ibu apak ndak ado lai. Dek saking abihnyo arato Siti Khadijah ko, pambantu ndak taagiah gaji, karyawan baranti tagak, sainggonyo Khadijah lah turun ka dapua lai mamak, mancuci piriang, pariuak, sanduak, galeh jo tenong. Anan Siti Khadijah ko lah lansuang ka dapua lai ibu bapak. Pada suatu hari Nabi Muhammad pulang, diketok-ketok pintu dek Nabi. Rumah Khadijah ko kan balegek duo, Pak. Gadang batingkek duo. Diketok-ketok pintu dek Nabi. "Assalamualaikum." Ndak tadanga dek Khadijah. Inyo asiak mancuci piriang, pariuak sanduak di dapua, mabuah aia, batanak nasi. Diketok sakali lai. "Assalamualaikum." Sampai lah tigo kali diucapkan salam, ndak ado nan manjawab. Dek karano tak ado nan manjawab, mamak jo apak-apak, didorong pintu dek junjuangan. Masuak Nabi ka rumah, diparesolah istrinyo di rumah. Dicaliak ka ruang tamu, tak basuo, disilau ka dalam biliak, ndak lo basuo. Akhirnyo amak-amak, Nabi Muhammad ko pai ka dapua. Ah, satantang pintu dapua, amak-amak jo apak-apak, nampaklah dek Nabi Muhammad Khadijah ko duduak mancangkuang, sadang mancuci piriang pariuak sanduak. So, so, so. Mancaliak Khadijah ko mancuci piriang pariuak sanduak, amak-amak jo apak-apak, jauah taibo ati Nabi. Akhirnyo Nabi manangih taisa, aia mato jatuah badarai, jatuahlah ciek, jatuahlah duo, jatuahlah tigo, ampek jo limo, basahlah baju tantang dado. Taisak Nabi manangih mah. Tadanga dek Khadijah, desak-desus tangisan ibu apak, dima lah urang manangih, buah. Ditinggaan pariuak sanduak, amak-amak jo apak-apak, tagak Siti Khadijah. Nyo carilah dima urang manangih. Ruponyo amak-amak jo apak-apak, di baliak pintu nan batobok lansuang jo Nabi Muhammad. Nampak dek Khadijah aia mato junjuangan kito ko lah badarai-darai. Ah, nan kato Khadijah, "Oh, junjuangan, baa itu yang mambuek Bunda manangih, wahai Khadijah?" Ah, nan kato Khadijah, "Oh, junjuangan, jan manangih juo. Sagalo arato ambo nan guna untuak kapantingan Islam, ambo ikhlas. Sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado raso sasalan. Ambo ikhlas karano Allah. Jangankan harato ambo, wahai junjuangan, batang tubuah ambo ko, nyawo ambo ko saandainyo barangkek, ambo rela, asalkan Islam ko badiri di muka bumi. Wahai junjuangan, saandainyo singkek pamito, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah bapulang ka rahmatullah, lah di baliak papan nan sahalai ambo junjuangan, angkau dalam manegakkan Islam di parmukaan bumi ko, labiah arato ambo nan tingga ko, kali lapak nan pakuburan ambo, ambiaklah tulang manulang ambo, jadikanlah jambatan, pasambunganlah tulang manulang ambo untuak jambatan sabagai untuak mangambangkan Islam." Apo nan Khadijah, amak-amak? Iyo, ambo abih aratonyo untuak kapantingan Islam. Baa lo lah ka manangih Nabi Muhammad ko. Liek ado Khadijah nan model tu siko tu. Oh, ma. Liek ado Khadijah nan model tu siko tu. Ndak basuo Khadijah nan model tu. Nyo kayo, rajin baibadaik. Nyo kayo, randah ati. Nyo kayo, ambo lo abih kekayaannyo untuak Islam. Itu payah mancarinyo kini urang padusi mah. Kok lai ado bana dalam 1000, antah kok ciek. Ibaraik mancari jarum patah dalam ijuak sabalambang, antah kok kiamaik mangko ka basuo. Urang padusi kini mah, kalau kayo tapi ongehnyo, kalau rancak ndak tantu musajik dinyo. Yo ndak? Hanyolah maetong kekayaannyo, nyo urang wirid, nyo lalok bagaduang rumah. Urang bazikir, nyo ndak mau tahu. Ado panjalan ceramah agamo, nyo ndak nampak batang iduangnyo lo. Nyo lasiak jo kekayaannyo, ibu bapak. Maetong-etong kepiang, maetong-etong ameh, manumpuk-numpuk arato di rumahnyo. Ndak takana nyo untuak mambela Islam lo. Padahal ibu bapak, Islam ko paralu kito tolong. "In tansurullah yansurkum." Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, Khadijah ko patuik kito contoh dan kito tauladani, menghabiskan hartanya untuk kepentingan Islam. Ah, iko yang maningga. Bana ka sadiah ati Nabi tu mah. Ibu rawa, nan tapi urang mah takatupak ibu ya, ti merah. Ya, Bang. Nyo rajin baibadaik, amuah lah mamodali awak badakwah. Heh. Bukan berdakwah ko. Ambo tiap malam berdakwah, bacaramah, Bu. Ah, dulu urang rumah yang mandanai tu, ko Buya, pailah. Ko pitih pambali minyak oto, ko kempes ban di jalan ko, ko panumbok eh. Ah, baralah ka sanang dalam ati mama jo bapak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, lah sabulan jaraknyo Khadijah mati, Pak, Bu. Mati lo celai keluarga Nabi yang terdekat jo Nabi. Sia tu, mama jo bapak? Yang banamo Abu Thalib, paman jatuahnyo dek Nabi. Jadi, Abu Thalib ko mama urang bagah di nagari Makkah. Katonyo badanga, parangainyo baikuik, inyo mandukung Islam. Nabi Muhammad ko dibantunyo untuak manegakkan Islam. Bahkan Abu Thalib ko manyabuik ka Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, ang tagaklah Islam di nagari Makkah ko bara talok di ang. Aden tagak di balakang, kok ado urang nan mangganggu angkau, lapor ka den, wahai Muhammad." Ah, takah Abu Thalib ko, ibu bapak, tentang mandukung Islam. Ah, cuman baa, Bu? Nan Abu Thalib ko ado sayangnyo. Ah, sayangnyo. Nabi Muhammad ditolongnyo dalam manegakkan Islam. Namun nan Abu Thalib ko ndak namuah masuak Islam. Ah, baa lo lah panyakiknyo, Mak. Islam ko nyo akui agamo yang hebat. Tapi nan inyo masuak ka Islam, nyo namuah nyo dah. Sainggonyo amak-amak lah tadi garo, angok lah tibo di langkuangan. Alah tacaguik-caguik Abu Thalib ko, amak-amak. Tibolah Nabi Muhammad mangecekan. "Pak, paman, iyo. Abu Thalib, apak lah latiah, angok lah ciek-ciek. Apak alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Baco jo lah sakali, Pak." Ah, nan kato Abu Thalib, "Eh, Muhammad, ang tagak jo lah agamo ang tu, nan den jan elok-elok." "Deh, Pak, mambahana ambo sakali jadinyo, Pak. Seandainyo mati lah Apak kini, ah, putuih angok barangkek nyawo dari tubuah, basinggang di narako ndak babongka api salamo-lamo. Mambahana ambo, Pak, sakalian niang jadinyo, indak ditantu diang." Ah, baralu ka madanyo Abu Thalib tu. Sampai tigo kali amak-amak jo apak-apak, Nabi Muhammad mangajak pamannyo masuak Islam. Akhirnyo ibu bapak turun ayat dari Allah. Ah, ayat nan turun. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha man yasha. Yang artinya, bahwa sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang engkau kasihi. Tapi Sayalah, kata Allah, yang akan menunjuki orang-orang yang Aku kehendaki. Apabila Ambo yang menunjuki, indak ado tanago yang mampu untuak manasihat. Dan apabila Ambo yang manasihat, indak ado tanago yang mampu untuak manunjuakan. Hidayah tu milik Den, wahai Muhammad. Akhirnyo baa lai, Mak, badakuak angok Abu Thalib. Aja sampai bilangan sudah, berpulanglah roh ibu bapak dalam keadaan kafir, alun pernah membaca dua kalimah syahadat. Di siko taisak manangih Nabi, buati ndak sama ka dibaco. Kironyo amak-amak jo apak-apak mandoalah Nabi bagi Allah. Ya Allah, ya Tuhan, Abu Thalib sabana gadang jasonyo ka ambo. Ambo ditolongnyo manegakkan Islam. Sia urang nan mangadu ambo di nagari Makkah ko, nyo tagak mahalangi. Kini, ya Allah, nyo mati tanpa mambawa iman. Ya Allah, ya Rahman, bisuak di kampuang akhirat, ya Allah, ringankanlah azab pamanku, ya Allah. Allah ko Maha Pangasih, Maha Panyayang, Pak. Azab Abu Thalib ko bisuak di akhirat memang diringankan oleh Allah. Ah, mangko diringankan dek karano nyo manolong Islam, manolong Nabi Muhammad dalam manyebarluaskan Islam. Ah, ringannyo. Bacaliak dalam kitab, Abu Thalib ko bisuak di akhirat nyo bebas, Bu. Kama jo buliah pai. Ndak ka bajalan-jalan ka taman surga, silakan. Ndak bakalai-kalai amba mamak di bawah batang kayu dalam surga, silakan. Diagiah kebebasan. Tapi ibu apak nan tarompa dari api ndak buliah dibuka-buka. Ha, ko nasib Abu Thalib tu. Awak lai bebas, tapi nan tarompa dari api nyalo ndak buliah dibuka. Ha, ko lah mamak dek ego nan sabananyo. Jadi Abu Thalib ko ego, Mak. Baa nan ego, hatinyo lai mangakui Islam tu agamo yang hebat, tapi lidahnyo ndak amuah mangecekan, inyo gengsi jo urang banyak. Inyo urang bagak, kato badanga, parangai baikuik, kini awak patuah lo ka kana, amuah lo maikuik Nabi Muhammad, a raso gengsi nan takah iko lah mamak jo apak-apak. Akhirnyo badan juo manangguangnyo, mularaik nanti di kampuang akhirat, awak lai bebas tapi tarompa dari api, ndak buliah dibuka-buka. Jadi kalau ego ko binaso jo dek, Pak. Kini kan banyak urang nan ego. Iyo ndak? Bantuak sipuluih tanak badarai. Ah, tu banyak kini tu. Iyo ndak? Iyo, Mak? Iyo, Bu? Dek malu kadang-kadang, ndak namuah sato. Akhirnyo baa lai, rugi awak. Abu Thalib ko lah dek ulah ego, Mak. Akhirnyo di akhirat bisuak, tarompa dari api ndak buliah dibuka-buka. Ah, sajak maningga urang baduo ko, Abu Thalib lah maningga, Siti Khadijah lah berpulang ka rahmatullah. Samajak mati urang nan baduo ko, Mak, makin anteh angan urang kapia kabake Nabi Muhammad. Bakato urang Minangkabau, lurah indak babatu, ijuak nyato tak basaga. Mangkonyo pakaiklah urang barampeh urang katiko itu, Mak. Sia mupakaik tu? Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sofyan. Bakumpua-kumpualah urang ko barampek, Mak. Bacarito-caritolah urang nan barampek ko. Ah, baa kito lai? Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga, salamo ko urang nan baduo ko yang maalangi awak. Khadijah sagan awak, kepek banyak, pitih sabuah. Awak bautang bagai ka inyo, ndak talakik mambayia doh. Sagan awak Abu Thalib, nyo bagak galetak bataknyo mangigik lutuik diak. A nan kini urang baduo ko ndak ado, a baa lai ka kito pangaan Muhammad ko lai. A nan kato Abu Jahal, ko pandapek ambo Abu Lahab. Muhammad rancak kito bunuah se. Mambalah paja awak. Inyo maangkuik agamo baru ka kampuang awak. Kalau kito padiam, nyo marajalela di nagari Makkah ko, alamaik tagak agamo baru, tasingkir agamo niniak moyang awak. Jalan supayo jan tagak agamo baru. Nan Muhammad ko kito bunuah se. Kito cancang badannyo, kito penggal kapalonyo, kito gayuang di Ka'bah. Aku lah barampek ko, tu kumandan gadang di nagari Makkah tu. Coko siko lo wali nagari, wali korong. Baitu nan baiyo-iyo lo. Ah, nan kato Abu Sofyan, "Eh, Pak Buya, itu tu iyo sasuai den tu. Tapi kalau untuak ka manangkok Muhammad, barampek jo kito lah, tagao dek kito lah. Muhammad ko paneka mariang. Asa masuak-masuak ang, tapi pinggang dia." Jan dianggap remeh tu. Ngenek nan ngenek paja mariang. Liek tu mah. Barampek awak tu bisa dek mati awak dek. Tu bang. Ah, rancak kito rapek nan labiah dahulu. Awak imbau na urang Makkah ko nan bapangaruah, rapek bana kito di balai-balai, cari kato sapakaik dulu. Ha, ni lah, suai den. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, dibueklah surek undangan, diundanglah sagalo pambisa di nagari Makkah. Urang nan bapangaruah diimbau, rapeklah di balai-balai mak yang dipimpin dek Abu Jahil. Saudara-saudara, bapak-bapak, sangajo kami imbau pado malam kini, ado kaba ka dibukak, carito nan ka disampaikan. Bahwasonyo Abu Thalib lah maningga, Khadijah lah mati. Baa awak lai Muhammad, inyo mambawa agamo baru di kampuang awak. Kalau kito padian nyo marajalela, alamaik tagak agamo baru, kalah agamo niniak moyang awak. Ai, itulah nan kami paiyoan bakeh kalian nan datang kini. Baa pandapek kalian basamo tu? Manunjuak urang suduik surang. Pak Buya, yo. Ambo punyo usulan. Ado, silakan. Pandapek ambo, Pak Buya, kok rancak samo kito pakai, kok indak kito anjak ka nan batua. Kalau ambo punyo pandapek, Muhammad ko rancak kito bunuah. Kito tangkok, kito cancang, kito penggal iyanyo, kito gewang kapalonyo di Ka'bah. Itu pandapek ambo tu. Ditarimo. Ah, baa di kito nan basamo tu, pandapek apak nan suduik tu, ah. Sasuai. Sabaleh-baleh rapek mah, sasuai sadoalai. Akhianyo ditokok meja sidang putuih. Ai, si sidang, Muhammad dibunuah, dicancang, ditangkok, dipenggal kapalonyo, hiduik ataupun mati. Itu kok meja. Putuih sidang, bahwasonyo Muhammad ko ka dibunuah. Dek karano lah sapakaik untuak ka mambunuah Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak, dicari arinyo lai, bilo ko Nabi Muhammad ko ka dibunuah. Jadi saran ka nan tuo ni, Buya mancari langkah bilo ari nan rancak. Buya ko dicari langkah mah, dijangka-jangka tangannyo. Ah, kalau manuruik pandangan ambo, Muhammad kito bunuah dari pagi sampai samalam ari, yaitunyo tanggal 27 Rajab, arinyo ari Akaik. Atu mangkonyo Asra dan Mi'raj ko, Pak, arinyo ari Akaik tanggal 27 Rajab. Sampai kini peringatan Asra dan Mi'raj tu resminyo adalah tanggal 27 Rajab. Ah, kalau kini ko awak namonyo mamak ko manyunsuang bulan apo, Mak? Manyunsuang Asra dan Mi'raj awak. Nah, nan tamaik Asra Mi'raj kini awak manyunsuang tu. Sabab Rajab bara ari tu. Ko. Bara ari Rajab tu. Ha? Ha. Kalau ari satu sari bulan dia mamak, ha, satu, Minggu, Senin, Selasa, Alampek jo tadi. Tapi kalau sari bulan tu di awak tak patang, kalau urang Sakaria, mamak jo apak-apak, manuruik itungan takwim, sahari bulan tu jatuahnyo patang, hari Senin. Ha, kini 2 hari baru. Jadi, ibu bapak-bapak, kalau manuruik itungan kalender pemerintah, lah 4 hari Rajab berlalu. Kalau untuk urang Sakaria, ibu bapak punyo hitungan tersendiri lo, 2 hari jo tadi, mamak jo apak-apak. Jadi, bang, kito Asra dan Mi'raj kini ibu bapak mamangkainyo. Ha, kalau Asra dan Mi'raj ko, kalau kito kupas dari awal sampai sudah, mah, lagi pukua 3 beko alun ka sudah caritonyo lai. Alun ka sudah. 3 jam, 4 jam ibu bapak itu mancaritokan malalah caritonyo dari bawah. Sabab mandanga Asra Mi'raj ko nan paliang gadang, Pak, adalah mandangarkan batang Asra dan Mi'raj ko. Bukan sakadar mamperingati. Ado lo kadang-kadang urang Asra Mi'raj ko kan sakadar mamperingatinya. Bana mamperingati Nabi manyampaikan sumbayang limo kali sahari samalam. Ah, tu dituka carito ka London lai. Dituka carito ka Japang, batuka carito Amerika, ibu bapak. Ah, Pak Jokowi baa lo kini di Jakarta. Covid baa lo, ah, sagalo macam lah dibuka. Nan carito Asra Mi'raj saketeknyo. Tapi nan paliang banyak dibahasnyo masalah dunia. Berita ka berita, kaba ka kaba, politik ka politik, ah, itu se isinyo mamak jo bapak. Ah, ndak bantuak itu nan gadang mandanganyo Asra dan Mi'raj ko. Nan gadangnyo adalah mandangarkan baik-baik carito Nabi Asra dan Mi'raj sajak panyababnyo, sampai parjalanan baliau manyapu sumbayang, sampai nyo pulang manyapu sumbayang, mak. Pamandangan nan 17, parantian nan limo tampek, ah, dikupak ciek-ciek mamak jo bapak. Ah, tu namonyo nan mamperingati Asra dan Mi'raj. Nah, kalau kini mamak ni bacuan takatu banyak kuok ari. Baapi-api kuok mamak tu. Panjangnyo lai. Yo, mamanuang suduiknyo lah pi ko main dia cek tu. Alamak. Ha, itulah ko main dia mamak tu. Nyo cacak nak tahu suduiknyo. Awak lah siap yo mangaji. Ha, matonyo lampek wat, badan di siko panganai rumah. Ha, dek karano pangana ndak madok ka kaji, mak kuok tibo takantuak datang. Akie balai di lepi ko manyindir tutuh sudah uya ko. Lah mah. Tapi dek tuanku ndak mangarati, jadi lapi jo kota gadang. Mati dah urang banyak ko, ndak jaleh dek mangaji ko, takantuak lalok lah. Ko nak pulang-pulang lah. Ha, tu mangkonyo Buya Anas, Pak, Bu. Khalifah daripado Angku Buya Amiruddin, inyo ndak paralu urang ko, pokoknyo maco asrama irai. Sudah kuduo, kuduo malah, kutigo, kutigo malah. Ha, lalu urang bagaluang mangkonyo, nyo tetapnyo maco kajinyo. Ah, tu ibu apak nan patuik dicontoh lah, Pak. Iyo ndak? Kadang-kadang kalau nak patah semangaik, aku namanya apa hari ni manti sudah. Iyo ndak? Jadi buya ko kalau ndak saba-saba, mak sabanta jadi buya. Banyak ibu apak ujian batin awak jadi buya ko. Kok bacaramah awak lengah jo urangnyo, patah ati. Atau bacaramah mamak maebo jo sabalik, kadang patah jo ati dia. Kan dulu mamak ko bacaramah tapi ibo cukuik balai jo. Cukuik urang mangaleh ubek di balai. Nan tukang manyarah ubek batintiang jo, nan buah balanjo takatiyo, nan mota tariyo, ado samuo di balai Padang Panjang. Pino baa dong. Kito niat jo baibadah sadonyo mah. Yo ndak? Yo kadang-kadang bacaramah kan samo di balai Padang Panjang. Urang tukang ubek datang goyah yo. Ubek jambi lah, ubek sudah bara lah. Ah, nan tukang ubek taruih jo itu. Nan urang balanjo jo, urang nan lalu taruih jo, nan maotak taruih jo, mancubik kawan taruih jo. Ah, tu lah samo maotak di balai Padang Panjang ni. Yo, Mak? Iyo, Bu. Tapi ambo dah bagai, ambo sabati. Pokok ambo baco kaji, ambo niatkan ko lah nak ibadah dek ambo. Nah. Iyo, Bu. Taruih. Dek nampak jo ambo lai. Ciek duo. Eh, ciek. Eh, kalau duo, banti. Nah. Iyo, Bu. Sainggo kaji tadi. Nyo balalah dari bawah ko mah. Sainggo tadi. Keputusan rapek. Ah, dek karano sidang lah putuih, bubarlah urang banyak ko, Ibu. Nan ari Akaik di Pacapek Jalan Kasek, tanggal 27 Rajab, amak-amak, ari Akaik, urang kapia nan banyak ko, Bu, lah masa saladiang. Abu Yahya dari asanyo pedangnyo mah. Pagi ari Akaik, so, so, so. Ditakakuannyo mato pedangnyo, Bu. Wai, ko lentalok limo amaik dia. Ulang asah dia. So, so, so. Degang rambuik, tapui, putui sakali mah. Abara ka tajamnyo pedang, baru masuak ka sawuang. Ko lah talok limo amaik ko. Apo Abu Yahya ko mah? Abu Lahab, ari Akaik tanggal 27 Rajab pagi mah, ah, tujuah tombak nan dipatajamnyo. Beko kok lari Muhammad, beko den parok jo tombak ko. Sudah tu Abu Qatadah, mamak jo apak-apak, busur anak panah di parunciangnyo. Beko kok lari Muhammad, beko den tembak jo anak panah ko. Abu Sufyan, amak-amak, tali manali nan dicarinyo. Kok dapek Muhammad beko malawan manggaletang, ditangkok, dikabek kakinyo tangannyo, dipancuang kapalonyo lai. Jadi, nan ari Akaik tanggal 27 Rajab, sagalo benda sanjato tajam ibu apak lah lengkap kasadoalahnyo. Kapak, ladiang, pisau, tombak, busur, anak panah, tali manali, kasadonyo lah disadiakan ari Akaik tanggal 27 Rajab. Kama muaronyo, amak-amak jo apak-apak, ka batang diri junjuangan kito kasadonyo. Namun baa, Allah tidak mengizinkan. Wallahu fa'alu lima yurid, Allah mangguyo sakandak atinyo. Ndak dapek ladak bilah, indak dapek ladak padi, ladak bilah nan babuku. Indak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka balaku. Iradatullah fauqa kulli iradah, kehendak Allah di atas segala kehendak. Kalau Allah yang tidak mengizinkan amak-amak jo apak-apak, walau sakampuang urang ka mambunuah Nabi Muhammad, namun bulu salai ndak ado nan rontok, kulik ndak ado nan gores, ibu-ibu apak-apak, karano Allah yang Maha Melindungi. Ah, Nabi Muhammad, nan ari angkaik tu, amak-amak, pagi-pagi jam 8 pukua 9, itulah darah tasirok-sirok. Dima duduak sinan bamanuang, jantuang baratak kancang. Balasi-lasi darah dado Nabi Muhammad ko mah. Baa lo ka indak, ulo sakampuang nagari Makkah urang ka mambunuah. Dek karano ati sadang rusuah, amak-amak jo apak-apak, takana dek Nabi anaknyo Siti Fatimah. Karano wakatu itu anak Nabi Muhammad ko yang hidup hanyo sorang nyo lai. Sia tu? Siti Fatimah. Suaminyo Ali bin Abi Thalib. Pailah amak-amak jo apak-apak, Nabi Muhammad ko ka rumah anaknyo dek karano ati sadang tak lamak. Tibo rumah anak, ari lah jam luhua. Ketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, ya Abi. Eh, kama Abi. Naiaklah ka rumah." Naiak Nabi Muhammad ka rumah Fatimah. Sadang duduak Nabi Muhammad ko, mak, dipati-patuik dek Fatimah. Dicaliak wajahnyo suram, sadiah kayaknyo. Batanyolah Fatimah ka ayahandanyo, "Ayahanda, baa mangko sadiah bana? A nan takana di ayah?" "Takana di amak, Ayah." "Indak, Fatimah." "Tu baa mangko sadiah bana?" "Antahlah, Piak. Sajak pagi cako, ndak lamak parasaan ayah tu. Darah tasirok-sirok, jantuang badatak kancang. Oh, Fatimah, oi, apo pulo nan ka tajadi di ayah ko nak?" Ah, lah ampiang-ampiang pukua 2 atau jam 2.30 lah, Nabi Muhammad ko minta izin ka Fatimah. "Fatimah, yo, ayah ka pai." Ruponyo Nabi Muhammad ko barangkek, amak-amak, basalisiah lalu jo urang kapia banyak tadi. Ruponyo Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, ratusan tantara ibu apak mangkuik sanjato manuju rumah Fatimah. Tibo rumah Fatimah ko, Nabi lah pai, mak, diketok pintu. "Alah! Bayalah!" Oh, nepa, sabanta ko manasik ko. Kama? Ndak tahu ah doh. Nyo lai manyabuik, ayah ka pai, tapi ndak dibaconyo ka awak kama pai. Mandanga takah tu mah mangalagak jantuang Abu Jahil. Kalera, yo santiang ni malangkah. Awak tibo ni pai. Yo padi momen, kula sumarang urang ni. Ha, dicari langkah kama ko Muhammad ko arah pajalanan ni. Bijak tangkal dengan mak. Ah, ka situ payah. Muhammad kini manuju rumah Umi Anik atau Umi Atikah. Ruponyo Abu Jahil ko santiang lah bacilakah, mak. Tangan nan dijangkanyo jaleh ka arah apu kaki Nabi pai je. Ayo lah ka Nabi Muhammad ko kabatulan ka rumah Umi Anik lo pai. Tibo di rumah Umi Anik, mak, ari lah malam. Diketok pintu dek Nabi Muhammad. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Umi, awak mah Muhammad." "Oh, Muhammad. Kama jo malala ko nak kanduang, ari lah malam. Tahu ndak angkau, wahai Muhammad, urang kapia bakaliaran kini ko mah, mangkuik kapak ladiang tombak busur anak panah, angkau ka dibunuahnyo." Oh, Aduh, Muhammad, jan malalah juo lai nak kanduang. Kok dapeklah angkau di urang kapia, angkau mati. Kalau mati angkau, wahai Muhammad, putuih Islam sainggo iko. Indak tersebar luas Islam ko ka mano-mano. Mambana umi, wahai Muhammad, jan malalah juo nak kanduang. Nan malam kini, nan angkau, wahai Muhammad, ndak buliah kalua rumah. Lalok di rumah umi, kapan perlu lalok di biliak umi malam kini, bialah umi lalok di lua. Seandai tibo urang kapia beko, pandailah umi ka mambela. Tapi Muhammad ko patuah, Pak. Jadi lah, Mi. Soal biliak dek, Bu. Ko malam 27 Rajab, Mak. Tibo dalam biliak, Mak, Nabi Muhammad ko lah manganang-anang untuang. Dipandang-pandang suratan iduik sajak dahulu sampai kini. Urang rumah lah maningga, paman berpulang ka rahmatullah. Induak mati, ayah pun tak ado. Awak bansaik sajak saisuak. Diranuang-ranuangi dek Nabi Muhammad ko nasib jo parasaian. Lah mulai mato takantuak amak-amak jo apak-apak. Dibaco doa lalok dek Nabi wakatu di rumah Ummi Anik tanggal 27 Rajab. A doa nan dibaco dek Nabi katiko itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampo Jibrail, rumah basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalok aku manghadap kiblat, barakat kalimah la ilaha illallah. Sudah baco di, doa dibaco, tangan dilipek ateh dado, mato dipejamkan. Takalok Nabi ko, Mak, di rumah Umi Ani. Nyenyak lalok. Seakan-akan Nabi Muhammad ko tak punya masalah. Dalamnyo takalok gadang, ibu apak, turun perintah dari Jibril, dari Allah ka Jibril. "Ya Jibril, yo! Sekarang Anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad sadang berduka, jiwanyo merana, batinnyo tersiksa. Inyo sudah kematian istri, inyo sudah kematian paman, tambah lo urang kapia mangajanyo malam kini. Wahai Jibril, tolong engkau turun ke dunia, hibur hati Muhammad, sanangan hatinyo, gembirakan jiwanyo. Bawa Muhammad tu raut malam kini, wahai Jibril, bawa kaliliang-kaliliang, angkuiknyo Nabi Muhammad tu ka sarugo, bawonyo ka narako, bawonyo manembus langik tujuah pangkat. Tarakhir, wahai Jibril, tolong bawa Muhammad tu manamui ambo." Ah, tu luar biasanyo Nabi Muhammad tu. Kok sadiah, Allah yang mahibur. Kok awak sadiah, sia nan ka mahibur, Pak? Tak lain. Kok lai ado suami, suami nan ka mahibur. Betul tak? Kok ado kawan, lai mah tangih lai ka babujua. Tapi Nabi Muhammad ko Allah langsuang mahibur. Jibril ko patuah. Meng, push, tibo di dunia. Sabalun tabang ka dunia, amak-amak, pai tabang ka sarugo dulu. Diketok pintu sarugo dek Jibril. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ada apa, wahai Jibril?" kato malaikat Ridwan. "Saya diperintahkan Allah ke sini, bahwasanya nanti Muhammad akan mampir di surga. Tolong, wahai malaikat Ridwan, sarugo diparancak. Bidodari bagincu taba-taba, babadak taba-taba, pakai minyak harum. Sebab Muhammad ka singgah beko." Asibuklah malaikat, mak, bidodari mapancak sarugo. Malam 27 Rajab ko, amak-amak jo apak-apak, istimewa ko. Malaikat di sarugo, mak, sibuk tu. Nah, digerendo sarugo samalam tu. Nah, lalah tonggak nan kuancak diparancak. Bidodari dipanggia sadonyo. Alah salasai, amak-amak, tabang ka narako. Ngeng, ta. Tibo narako. Ketok lah pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ada apa, wahai malaikat Jibril?" "Saya diperintahkan Allah datang ke sini, bahwasanya Muhammad nanti akan mampir di neraka. Wahai malaikat Malik, tolong pagarang api narako malam kini." Pasang sagalo azab karano Muhammad ka singgah di narako. Yo sibuk dalam kamali ko, bah. Malam 27 Rajab ko malaikat Malik ko sibuk. Sagalo azab dipasang. Api narako dipagarang. Dipompa api narako di malaikat Malik. Wah, sahinggonyo api narako, bah, malam 27 Rajab tu mangkapupuang anak. Ah, sudah tu baru tabang ka parmukaan bumi. Dijapuik Nabi Muhammad nan sadang lamak lalok. Tibo di nagari Makkah, tabang ka surok, tabang ka kida, lapeh ka ujuang, lalu ka pangka. Namun Nabi Muhammad ko ndak ditemukan, antah di ma laloknyo. Dek karano nak basuo, Mamak pulang baliak ka hadirat Allah. Ya Allah, ya Tuhan, iyo Jibril. Di ma nyo hamba Angkau tu lalok, eh? Lah panek ambo mancari. Di ma lalok, eh, ya Allah? Nan kato Allah, "Wahai Jibril, kalau anda pengen mencari hamba-Ku di mana tidurnya, caliak jolah cahayo yang mamantak dari permukaan bumi, nyo tembus langik tujuah pangkat sampai ka tiang aras. Angkau iriang sajolah cahayo tu ka bawah, di ma cahayo tu abih, mangko di sinanlah Muhammad tu lalok, eh." Ruponyo Nabi Muhammad ko pai awak cahayo badannyo. Tujuah langik pangkek, Pak, tembus jo cahayo. Ya kan? Ha, turun Jibril. Batanang-tanang Jibril ko nak mailangkan cahayo. Batanang-tanang. Batanang, tap. Tatumbuak di rumah Umi Ani. Tantang atuknyo mamak jo apak, abih cahayo. Dibukak cahayo di Jibril, atuk di Jibril, tap. Ruponyo nampak Nabi Muhammad ko sadang lamak lalok. Tamanuang Jibril deh, Muhammad ya. Badan ni bacahayo, kabua langik dia. Memang yang luar biasa Nabi Muhammad ko cahayo tubuahnyo, man. Tu mangkonyo dalam kitab Sarafal Anam, "Anta syamsun anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Cahaya Nabi Muhammad itu bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad itu bagaikan cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad itu di atas segala cahaya. Indak ado tandingan cahayo tubuahnyo, lah mamak jo apak. Kok bajalan Nabi Muhammad di labuah nan golong, pakan rami ibu apak, indak ado bayang-bayangnyo doh. Baa mangko indak ado bayang-bayangnyo? Karano cahayo matoari tu kalah dek cahayo tubuah Nabi Muhammad. Luar biasa baliau, Pak. Iyo ndak? Patuik awak mamperingati Isra Mi'rajnyo tiok taun. Karanonyo manusia pilihan ibu apak. Indak ado tandiang jo bandiangnyo. Iyo, turun Jibril, diambiaknyo Nabi Muhammad nan sadang lamak lalok. Dibawo turun ka ateh. Ma turun, Mak? Ka ateh. Ha. Iko do biasonyo Isra Mi'raj ko, Bu. Awak biaso turun ka bawah, Nabi Muhammad wakatu Isra Mi'raj mah turun ka ateh. Ka ateh atok. Itu turunnyo ka ateh atok dibawo dek Jibril. Baa mangko ndak ka pintu gadang, baa mangko ndak ka jendela mah. Di siko ado lo hikmah rahasionyo. Ah, rahasionyo, Nabi Muhammad ko ka maangkuik agamo Islam. Islam ko agamo nan tinggi. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Baramulo Islam ko agamo nan tinggi, ndak ado yang malebihi tingginyo agamo Islam ko, Mak. Sainggonyo ka ateh atok diangkuik. Dibawo tabang, ngeng, ngeng, ngeng. Tibo di awang-awang, Mak, dicaliak jam di Jibril. Ari 11.30. Nah, ko Jibril jam, Mak. 11.30. Perintah turun dari Allah ka Jibril, "Ya Jibril, iyo, tolong Isra dan Mi'rajkan Nabi Muhammad tu jam 12 katik. Di ma urang labiah lalok, jan sampai tahu urang agak sorang kan. Jangankan orang lain, dunsanak keluarga Nabi Muhammad itu sendiri, jangan sampai tahu bahwasanya Nabi Muhammad itu di-Isra dan dimi'rajkan. Dek karano sangado alek ulun, ilang pian junjuangan kito ko Jibril. Tau! Tatagak tu di bawah. Tasintak Nabi. Tadi lalok dalam biliak, mako di lua. Ha. Malam 27 Rajab ko, mamak jo apak-apak sangat gelap gulita. Urang kafir bakaliaran, ditugaskan rundo wakatu itu mak duo urang daripado kalangan Islam. Sia tu nan rundo malam 27 Rajab bajago-jago, akan tarjadi pambantaian dan pambunuhan, mangkonyo dari kalangan Islam ditugaskan rundo baduo urang. Sia tu, Mak? Nan partamo Hamzah. Nan kaduo, sia, Bu? Dikanal bae. Ha, itulah pamaleh mandanga sara di bidai. Kato baenyo lalok. Bu. Sia? Hamzah dan Ja'far. Ha, jadi Hamzah paman di Nabi. Hamzah, Ja'far saudara di Nabi. Jadi urang baduo ko sadang bajalan-jalan, mak nampak Nabi Muhammad ko bajalan sorang. "Oi, Muhammad!" Kama. Ari lah malam. Jan malala jo lai. Iko nampak urang kafir ditakoknyo. Kafir yo. Napa itu ni? Yo, tolong mari. Pati mau minum mana? Isan jo mangkui makiak. Hah. Jadi, amak-amak, dibaolah Nabi Muhammad ko dek urang nan baduo ko, mak, nan rundo malam 27 Rajab, yaitunyo Hamzah dan Ja'far. Kama dibaonyo Nabi Muhammad ko, mak, lalok dek urang baduo ko, yaitunyo ka Hijir Ismail. Di ma lataknyo Hijir Ismail ko? Di sampiang Ka'bah. Di Ka'bah pasagi ampek ko modinyo, mak. Ah, ko siko Hajar Aswad ko. Ko pintu Ka'bah, mak, mak. Ah, di siko ko Multazam namonyo. Ah, di siko ko baru Hijir Ismail di bawah pincuran ameh. Ini pincuran ameh, mak. Doa yang paling mustajab di dalam kaliang-kaliang Ka'bah tu, yang partamo tantang Hajar Aswad tu. Sangaik tajam doa di situ tu. Dicium doa, mak, pindah duso kengkin sadoe. Sudah tu, mak, di antaro pintu Ka'bah jo Multazam, di sinan doa awak sangaik lo mustajabnyo. Sudah tu, ibu apak, tangah Multazam. Sudah tu, di sabalah kamari, ibu apak, Multazam juo namonyo. Kamudian, yaitunyo di Hijir Ismail. Waduh, amak-amak ambo jo apak-apak ambo nanti pai ka Makkah, haji ataupun umrah, jan sampai lupo awak badoa di tampek nan ambo baco tadi. Karano doa awak di sinan, Pak, Bu, 70.000 malaikat yang maanta doa kito kapado Allah. Ah, mangkonyo tajam doa awak di sinan. Ah, katiko Nabi Muhammad ko, malam 27 Rajab, sadang bajalan sorang, dibaok dari urang baduo ko lalok ka Hijir Ismail. Ah, lalok Nabi di tangah tu. Nabi ko Hamzah, Nabi lalok di tangah, ko Ja'far lalok di siko. Lalok batigo. Cuma nan urang batigo ko, mak, babeda posisi laloknyo. Nan Hamzah, nyo ataan kakinyo ka bawah Nabi. Ah, tujuannyo Hamzah ko malatakan kakinyo ka bawah Nabi, Bu, malindungi Nabi Muhammad. Kok nyampang tibo urang kafir beko awak takalok gadang Muhammad mako ditangkok. Daripado nyo beko tatangkok, diimpian kaki ka bawonyo. Kok tibo urang kafir awak tasintak labiah dahulu, Muhammad jan dikako-kako. Takah tu bana Hamzah. Nan Ja'far takah tu lo, mak, nyo pangkua tangannyo ka bahu Nabi. Sabab, takuik lo Ja'far ko, kok tibo urang kafir beko, awak tasintak labiah dahulu, Nabi Muhammad jan diawai-awai. Nabi Muhammad madoknyo ka Hamzah, mangalakang ka Ja'far. Ba mangko takato Nabi Muhammad, Pak, laloknyo manuruik Hamzah mangalahkan ka Ja'far. Di siko ado rasio yang takanduang, hikmah yang tarsambunyi. Ado Hamzah paman jatuah di Nabi, Ja'far saudara jatuah di Nabi. Mado Nabi kadang-kadang nyo kalahkan nan ketek. Aratinyo baa? Maharagoi urang nan labiah tuo, manyayangi urang yang labiah ketek. Ko sifat Nabi ko, mamak jo bapak. Sainggonyo Nabi mangajian dalam sabuah hadisnyo, "Man lam yarham saghirana, wa lam yaqdir kabirana, falaisa minna." Siapa orang yang tidak menghormati orang tua kami, tidak mengasihi orang kecil kami, maka terlepaslah orang tersebut daripada umat kami. Ka nan tuo awak ndak hormaik, ka nan ketek awak tak kasiah, mangko lapehlah kito dari umat Nabi Muhammad. Banyak zaman kini ko generasi awak. Oh, kadang-kadang mamak anak mudo-mudo kini karengkang, Allahu Rabbi. Kacak langan lah balangan, kacak batik lah babatik. Ko santano dunia ko, ibu bapak, batampuak ka dijijiangnyo. Ko santano dunia ko batali ka diirinyo. Dibueknyo janjang ka langik, ibu bapak, diguntiang awan ka ganti baju. Takah tu bana sombongnyo umaik manusia zaman kini. Kok nan gadang padonyo, ibu bapak, diago nyo batinju. Kalau nan ketek padonyo, nyo lacik jo tangan tu sabanta. Mangkonyo mamak lah banyak zaman kini ko urang nan lapeh di umaik Nabi. Pado urang Minangkabau ko, mamak jo bapak, sangaik tinggi adaiknyo, raso jo pariso sangaik tinggi. Ha, raso dibawo naiak, pariso dibawo turun. Ado namonyo kato di Minangkabau, kato mandaki, kato manurun, kato mandata, kato malereang. Kalau kato mandaki, urang nan tuo pado awak. Kalau kato manurun, urang nan ketek pado awak. Kalau kato mandata, lawan samo gadang. Kalau kato malereang, itu bakeh urang sumando. Kalau ndak tapakai karato nan ampek tu, mah ndak urang Minang tu namonyo. Tu Minangkabau, Minang abih tingga kabau, bagalau di tangah padang. Yo dak? Kini kan banyak mah Minangkabau, Minang lah abih. Kabau lah tingga kini lah nyo. Ado kabau, ndak bautak. Yo mah, nyo mah urang Minang, tapi Minang abih tingga kabau lai. Raso pareso ndak ado, lelo jo sepan ndak tapakai, tarati jo balilih ndak tabawo. Banyak kini mamak jo bapak. Jadi urang Minang tu kini hanyo sakadar Minang sajo. Nan tingga kabau ibu bapak, mau babagi ibu bapak. Memang takah tu kenyataannyo kini. Kadang macam ni anak-anak mudo kini minta ampun awak. Kok baonda mamak ndak ado pakai tarati. Apolai ondanyo LQ, bunyinyo mamakak ibu bapak antah nan ka dibaco. Kok di kampuang iduik namonyo mamak jo bapak, ndak sagan nyo mamaknyo tu. Dakek mamak urang padusi di kabik juo. Apolah mamak jo bapak, sabananyo malu awak kadang-kadang kini mangecekan awak urang Minang, tapi nan karakter urang Minang tu ndak ado kini ni. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Iyo atau indak? Iyo, kini lah bakalabian bana. Bilo bakalabiannyo mamak Minang ko abih, wakatu istana Pagaruyuang tapanggang. Wakatu pamimpin Tanah Data tu Pak Sadi Pasadigo duo kali periode. Wakatu itulah Pagaruyuang tu angus dilalak api. Sudah tu ndak lamo ibu bapak batang baringin ditembak patuih. Itu nan sabananyo lahia manunjuakan nan batin. Tu, Pagaruyuang tapanggang mamak jo bapak, aratinyo apo? Minang tu nan tapanggang di ibu bapak, api ndak ado lai. Oh, kayu gadang di tangah koto dilagak dek patuih, niniak mamak nan indak salasai di ibu bapak. Alai, inyak ngangak namonyo kini. Tadanga nyo manggilo ka awak mah. Manjua arato, yo tantu nyo manjua arato. Tapi kalau ka mauruih kamanakan mamak, pitih nan diawai labiah dulu. Mangkonyo niniak mamak tu, mamak sasakunyo ado modelnyo. Sakunyo ibu bapak di siko, bajunyo takah ko, ado rasio sadonyo tu mamak jo bapak. Apo mukasuiknyo, niniak mamak ko bukan ka mamunahan kamanakan. Tapi kini baa lai, niniak mamak tu bakaja jadi kurato pucuak mamak, arato nan dipandang e. Sawah rumpuik saalai, tanah sabingkai niniak mamak nan punyo. Andai karano nyo lah mamak pucuak, bakato inyo jo tanah ko salalai. Ka indak ado panyakik mamak, nak nak kenco muncuang, baa nak ka lumpuah kaki, karano ibu apak ndak manjalankan amanah salaku niniak mamak. Atu pagaruyuang mak tapanggang, kayu baringin dilagak patuih sasudah itu ibu apak. Sampai kini, maaf mangecek ibu apak-apak, di kampuang ambo antah ka baco. Baa bagi ambo. Angin lah, ndak paralu kito ambo deh. Ambo kamari ko kan kanati ambo kadang. Enak. Ko ambo kanati ambo kamari doh, tolong ambo, ambo kanti baliak ciek, Pak, Bu. Iyo tu kanati ambo tu. Tapi ambo kamari ko, Mak, dipanggia dan diimbau. Ambo hormati panggilan amak-amak jo apak-apak kamari. Ah, tandonyo ibu bapak kaji ambo sampai. Ko ado nan tasingguang jo kaji ambo, nan kaji ko nan batua nyo mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Iyo, waktu tasingik kan nyo mak caliak ko. Ambalah mangko Imam Sidi ko, dek lapornyo kan kurang tua, so. Kurang tua. Usahlah pergi biasa di tu, nyo kain ngaji, nanti nak pada duit apa boleh. Kecek marok lo ambo kamari ko. Awak tu teman nama galah itu nyo mah. Dati ni mangecek tu, lidah ni mangecek tu mah. Hati dia pandai mangecek. Hati maraso misalnyo mah mangecek tetap lidah. Iyo, Bu? Lah, ha, kito, jadi kalau kito rajin mandanga surah Al-Ma'arij ko, baubah pikia karakter awak nyo mah. Tapi kadang-kadang surah Al-Ma'arij ko kan sampai ko bacukia tu. Hanyo surah Al-Ma'arij sakadar mamperingati surah Al-Ma'arij, Nabi nyo pai sumbayang, situ kongkong lai. Ari ma ka rasio nan model ko ka disampaian mamak jo bapak, kadang-kadang batang surah Al-Ma'arij ko dak lo apa sajak dari awal sampai sudah tu. Awak jadi ustaz, tapi nan batang surah Al-Ma'arij ko dari pangka sampai Nabi pulang sumbayang, alun tantu. Sahinggonyo dipanggil surah Al-Ma'arij sakadar mamperingati surah Al-Ma'arij-nyo. Ari baco Nabi manyapu sumbayang limo kali samalam lah. Peringatilah tu. Gadanglah tu. Ha, tapi ndak dibaconyo sejarah nan mantun iko mah. Kalau ambo surah Al-Ma'arij ko mau ngecek mak dalam suatu nagari, ado ampek kali pertemuan, baru tamaik carito Nabi ko sampai mambuek sumbayang. Limo kali ka surau tu pai, baulang, baru tamaik carito surah Al-Ma'arij ko sampai sudah. Cubo balalah baliak ko, ko sahinggo Nabi lalok di nurun. Alun bangkek lai, alun asro lai, wak. Alun babalah lo dalunyo lai, mah. Kito asuah sini lai. Ambo tarakhir ambo mangaji lagi pukul 12. Sudah tak sudah pangajian surah Al-Ma'arij mah, api padam puntuang anyuik carito ambo sudahi. Talok nan mah, ambo dah talok lai. Barangkek ambo siko mah, pukul 12 jam bara ambo tibo rumah. Enak. Tadi juo ambo barangkek dari tadi mah di Padang Panjang, ambo kan tingga di Padang Panjang. Ah, jam 3. Ansuang-ansuang ka kami mah. Ah, singgah lo di Tanjuang Cedu. Ado lo urang manyuruah buku pintu rolim, Bu. Ambo pengusaha holding jet, Bu. Di bacaramah ko ambo ganti ladang ibadah samuanyo. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan sapi, bukan buek sapi karano jari, tapi ladang ibadah. Ambo punyo sawo, holding jet, pintu rolim. Kalau ado mamak jo bapak ambiak toko siko, kandang oto, sagalo macam, telepon saja Buya Sidi. Murah, kualitas rancak, harago maningga, terjangkau. Nah, lah bara lamonyo sawo buka, Mak? Lah sekitar 7 tahun. Itu pintu rolim ambo banyak, ka Sawalunto, ka Pasisia, ka Batusangka, hampir satiok hari mamasang pintu karyawan anggota. Jadi, ibu bapak-bapak, awak buya ko atau angku ko harus punyo usaho. Kalau ndak punyo usaho, lah mamak jo bapak mangaji, ampo lo nan tabayang lai. Tapi kalau punyo usaho, mamak jo bapak ndak, jijie urang, alhamdulillah, ko indak nanti dah. Iyo ndak? Iyo, Bu? Jadi, ngenek di gigi ni, bisuak nak muas tu dah. Kenapa? Usaho ndak ado, nah. Samato kali samato. Hanyo dek awak-awak buya, tuanku, kenapa awak punyo usaho ndak nyo? Jadi, awak mangaji ko ikhlas karano Allah lai. Baa urang ko mangaji, baa agamo Islam ko yo masuak ka dado urang. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Yo, ambo sakalian ambo promosi, Mak. Ha, ko ado mamak ambo mambuek ruko ka salapan pintu. Ha, pado nan lain lo mamasang cara kangku Imam Sidi. Soalnyo kalau dari Kayu Tanam kamari pintu ampek buatan. Tapi kalau ciek tu tabedo boleh. Bara minyak, bara gaji anggota, rokok, sagalo macam. Ah, kalau beng ampek pintu, ah, lain takadang tu. Ah, nah, sakadar itu sajo lah, Mak. Bajaringan, sudah plafon, paga trali, ah, insyaallah, ambo bisa maisi sadonyo. Kini proyek ambo sadang jalan di Kota Saruto, itunyo ketua anggota dewan Bapak Jaswandi, Juragan Baro. Ah, tu babuah, Mak, Mak, tu tampek wisata tu nan buek sudah plafon. Bajaringan, atau kota lah barani karajo situ tu. Jadi, bapak-bapak, insyaallah, di karajoan. Pado rumah, ambiak rumah, bajaringan kan. Ah, mano nan lain lo, tapi babuah. Tapi kok ado urang kampuang, urang kampuang juo lah. Jadi, bapak-bapak, taruih. Ba lah maleh dengan. Sama Leo kesen. Kadang kasih kalau Malayu tu lah maleh lah, ngai lah. Oh, kalau Malayu kata buya, man. Nyo urang kampuang kan santiang ni, lai. Oh, kalau Malayu kata. Singgo tadi, Bu. Ma, jadi takuik juo kapalo, takantuak dia. Singgo tadi. Nabi Muhammad lalok antaro Hamzah dan Ja'far. Takaloklah urang nan batigo ko, ma. Dalam takalok dicaliak jam di Jibril. Oh, iyo lah lewat pukul 12. Ko Jibril caliak jam nan ambo doh. Kalau ambo caliak ari 11.30 kurang saparampek. Ko Jibril ko, iyo lah lewat pukul 12. Turunlah ibu bapak Jibril maambiak Nabi Muhammad ko sadang lamak lalok. Batanang-tananglah Jibril tu ibu bapak maelo Nabi Muhammad nan sadang lamak lalok antaro Hamzah dan Ja'far. Takuik Jibril ko urang baduo ko tasintak, mak. Maelo-elonyo batanang-tanang. Sa! Lapeh. Sainggonyo nan Hamzah ko, mak, kakinyo tagantuang di awang-awang. Ah, takangkang jo lalok laki subuah nyo, mak. Anak Ja'far tangannyo modeko. Indak lo tentu kawa. Ah, baralah kasantiannyo Allah ko, mak. Oh, malaloan urang takalok gadang. Ndak tahu nyo Nabi Muhammad tu pai. Kama Nabi Muhammad ko diangkuik dek Jibrail jo Mikail, ibu bapak, dari Ismail dibaok pindah, yaitunyo ka tapi Talago Zamzam. Ditalantangan Nabi Muhammad di tapi talago, Bu. Sudah ditalantangan, dioperasi dado Nabi Muhammad ko, dibelah, Muhammad. Juo dibalah dek malaikat Jibril, tidak pakai pisau, ndak pakai kapak, ndak pakai ladiang. Hanyo jo ujuang tunjuak malaikat Jibrilnyo dibaco kalimah la ilaha illallah. Sajak dicakok-cakok lihia ko, amak-amak jo apak-apak, lapeh ka bawah pusek. Kupak dado Nabi. Sudah tu lah, dek karano dado lah balah, diambiaklah ibu bapak segumpal darah yang hitam, yang banamo alaqatus sauda. Alaqatus sauda ko di sampiang ati lataknyo, amak-amak jo apak-apak. Ah, itulah kantua ibilih. Apabilo masuak ibilih ka dalam paruik manusia, amak-amak, di alaqatus sauda pamanuangnyo. Sinannyo mamisian karajo salah. Dibisian awak supayo badoso kapado Allah. Dibisian supayo kito maleh baibadaik. Dibisian sagalo macam doso ka ati awak, amak-amak. Ah, Nabi Muhammad alaqatus sauda ko bacampaan, ibu bapak-bapak. Ah, ndak ado sinyal ibilih untuak Nabi Muhammad ni. Ado awak do, alaqatus sauda awak tu ado. Ampadu namonyo. Jadi, nan alaqatus sauda tu ampadu. Ah, tu sinyal ibilih sinan tu. Kalau ka mangontak ibilih mah, tonggak tuel ado lewat sinyal panuah. Sahinggonyo mamak manyangkuik sinyalnyo. Ibilih manelepon, diangkek langsuang, karano sinyal panuah. Tapi kalau Nabi Muhammad indak bisa mangadu ibilih ka inyo, baa mangko indak bisa mangadu, tonggak tower ndak ado di Nabi Muhammad. Ha, di awak kan tonggak tower ado, sinyal panuah lah. Ha, 4G. Sahinggonyo mau ka mulai, ibilih baru dek kako ka ibilih sakali. Ah, tu dah, Mak. Baa caronyo ibu bapak-bapak malapehan Supayo ibilih ko jan bamanuang di sinan mamak jo apak-apak, mangko hantamlah dengan kalimah la ilaha illallah. Baco kalimah la ilaha taruih. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Dihantam, ditembak taruih ibilih nan babanuang di Halaqatus Sauda. Yang pada akhirnyo mak dek kadok digiah getaran, ditembak dengan peluru la ilaha illallah. Akhirnyo nan ibilih ko dak talok tingga di Halaqatus Sauda. Nyo tinggaan kantua, nyo tinggaan posko, sahinggonyo ibu apak ndak bisa awak ibilih ko mangadu awak lai. Karano nyo lah lari karano getaran kalimah la ilaha illallah. Tu mangkonyo awak banyak-banyak mambaco kalimah la ilaha illallah. Mulai tadi zikir mamak rasul. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Andaknyo kalau zikir basamo ko, mamak, suaro yang dituntuiknyo. Samakin kareh suaro awak, samakin manggema la ilaha illallah, samakin zuk awak berzikir kepada Allah. Ya, wak, kadang-kadang urang zikirnyo, ado nan lalok. Lah basuo ja urang. Apa awak ka zikir sorang tu? Sedangkan basamo jo lai lalok. Yo dah? Sebab Allah tu lebih cinta kepada hambanya zikir bersama dibanding zikir sendiri-sendiri. Apa mangko sayang Allah awak zikir basamo dibanding zikir sorang? Bu. Apa? Ba mangko sayang tu Allah kapado ambo-Nyo zikir basamo-samo dibanding zikir sendiri-sendiri. Kalau basamo, mak, lai agak lamo jo awak zikir, den ndak takantua awak nyo. Mancaliak kawan mawak unggak tu sato tu kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai, oi, oh. Ya. Basumbang, ilang ku, ilang takantua. Tapi kalau sorang, mak, apolai ndak lawa, ndak soro, ndak kalua, alah mangayun, cong. Ya, gua kulimo. Dari pukua 3 mah. Tu balalo je dapek sumbayang lai. Tu akibatnyo zikir sendiri, mamak jo apak-apak. Kalau basamo awak, awak mancaliak kawan awak basumangaik, awak basumangaik lo. Jadi, ibu bapak, kawan kini kan ndak lo buliah zikir samo urang tu. Zikir di dari tu ndak buliah lo. Tu nala tu ndak pakak lo. Zikir kan tu antuak surang nyo. Lo tu nala ndak pakak, awak ndak pakak. Iyo nah. Nyo zikir basamo tu, amak-amak, zikir kari-kari tu memang pernah dilarang di Tunala dulu mah. Bilo tu? Wakatu Nabi Muhammad di Makkah dulu. "Wa qul rabbaka fi nafsika," kecek Allah kabake Nabi Muhammad. "Ingat sajalah Allah itu dalam dirimu," kato Allah. Jan dikari-karian, memang Al-Quran tu, amak-amak jo apak-apak. "Ingatlah Tuhanmu dalam dirimu," kato Allah. Ingeklah Allah tu dalam ati awak, jan dikari-karian suaro awak. Bilo masonyo tu, mak, wakatu Nabi di Makkah dulu, Islam alun bakambang lai. Sahinggonyo kok zikir kari-kari, awak mah angok tantangannyo. Abu Jahil maintai, bulak kali lakaknyo awak, anang baco, pakuak kapalo ambo sini. Ado itu tajadi, mak, sahinggo zikir lunak. Ingek jo lah tu dalam ati. Kalau kini awak laman, dibaco nan zikir dari-dari, mah ndak ado urang ka manembak awak. Tako ado di nagari Tanjuang Barli ko, zikir ka itu ditembak di Balando mari. Ko ndak datang tantara kocek ijau ka sapuso. Zikir ka jalan siko den tembak iang ko nya. Yo ndak buliah zikir ka kari den. Iyo. Kini urang kaji tu kan rumah sabarantas, sawah pandang. Iyo nah. Sahinggonyo urang zikir ka kari ni bingik dah macam liak. Ya Allah, ya Tuhan. Ambo malu zikir nan tadi tu, mak, kalau dari Batu Sangka jo Padang Pariaman, sabalum corona tibo lah malaikat 1000 tu, mak. Lah labiah 1000 jamaah zikir yang tadi tu, tu. Bagabuang duo kabupaten. Banyak urang-urang anti zikir salamo ko masuak tu, mak. Nan salamo ko nyo ndak namo zikir basamo, zikir kareh-kareh tu ndak ado Nabi manyuruah keceknyo. Anak kini nyo lah bagabuang zikir tu, ambo mamak jo amak. Taraso lamak zikir basamo tu dinyo. Satalah zikir basamo tu, amak-amak, taraso dinyo tanang jiwanyo, lapang pangananyo, salasai sagalo masalahnyo, Mak. Karano apo? Zikir tu memang untuak katanangan ati gunonyo. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, tanang ati awak deh. Jiwa awak salasai dinyo. Ndak ado bingik ati awak ka urang doh. Ndak ado bakakalang mancaliak urang doh. Awak caliaknyo urang ko di dunia ko nyo, Mak. Patuik awak sapo, sapo ka indak awak antok sajo. Kalau kini ko indaknyo sibuk jo urusan urang sajo. Cando tu, Pak. Tah tadi kau. Nah, tadi kau. Banyak. Eh, malu deh. Malu deh. Malu apo? Yo. Awak lai urang kayo. Anak lai sakolah, tapi anak mantiko ciri. Batangkok lah patang tu. Lah, alun manikah pun yo kadang. Ha, tu namonyo awak mamikia nasib urang yang karajonyo. Yo lah. Anak urang dipikianyo anak inyo tu. Ko barunjiang namonyo, Mak. Kalau barunjiang awak dak ado, amai badai wati, oh, mai ampek puluah punah deh. Basarakah awak ka sajuta sahari, punah tapanggang sadonyo, kalau lah barunjiang karajo. Sia namonyo parunjiang, urang lah, urang pun bini duo, wah. Manyuci di tapian urang ini sasah. Apak-apak tu nan labiah bana. Lah apak-apak ko nak talakik pai manyuci tu, Pak. Di lapau jadi juo. Pi sakali. Nah. Aduh. Tontang. Tontang. Lah dapek kaba. Ha. Kaba tu, Pak, itulah. Ha. Ndak mamaco Quran cabiak. Ha, sinyal lamah. Aduh. Itulah. Ri lapau ko bahala. Sanau jawab. Sanau jawab. Atu bapak ajo tu, tanpa nyo sadari mamak, lah manyabuik urang karajo. Ha, jadi ibu bapak-bapak, hantikanlah, baranti tagaklah, jan sibuk jo mauri urang lai. Kok ka kayo urang, kok ka bansaik urang, ndak paralu doh awak doh. Urusan awak jo lah awak salasaian, urusan urang jan dikaji-kaji doh. Kok indak, oto mandaki, angok sasak. Urang nan bababan, baunyo nan sakik. Ayam nan batalua, lancirinyo nan padiah. Alu buahnyo. Ah, ko banyak kini ni panyakik pekat namonyo, panyakik masyarakat. Dak ado ka salasai tu, mamak jo bapak, picayolah ka ambo. Bisuak di kampuang akhirat, bisuak manangih maratok lah. Awak tuntuik ka Tuhan lah, amai badai ko mah. Oh ya Allah, ya Tuhan, ma nyo sumbayang 40 ambo pahalo. Ma nyo pahalo manangah Asro dan Mi'raj. Ndak ado, kecek Tuhan lah. Baa ndak ado? Agak bunyi. Baa ka sana. Ambo nan pagau mah, gitu kan. Kok salah tarimo mah, wis ini tu ari pagau sajo. Ndak ambo nan pagau mah, tu nan lah. Tu nan lah dikira esok mah, mano nyo ba-mak-mak gai. Ka buya gai, ndak ado, ka buya tu nan lah suaro. Oh, buya Siti, ndak baliak tu nan lah suaro. Urang lai buya, itu nan lah. Alun nampak panggaan, ang buya kecek ang. Kini ndak laku buya ang lai rasonyo. Ibu, taruih. Aha, makan kopi. Sanang nanti mah, contoh caliak jam jo. Alun juo ka doli lah. Ya, kalau mangaji kan jam jo panganawan lah. Ambo lah, Yesus. Ya, saudara lampek kali ka luar negeri, Pak. Ya, Bu? Ah, sudah tu, amak-amak, lah dibarah, dikaluan alaqatu soda, dibarasiahkan ati Nabi. Adopun Nabi Muhammad ko dioperasi dadonyo salamonyo iduik limo kali, Bu. Ndak sakali tu sajo tu dah. Limo kali dada Nabi Muhammad itu dibedah dan dioperasi. Manyo nan limo kali, nan partamo di usianyo kanak-kanak ko, sadang asyik bamain jo Damrah, anak Halimatun Sa'diyah, datanglah malaikat Jibril bapakaian putiah. Ditangkoknyo Nabi Muhammad nan sadang asyik bamain mah, dibawo ka suatu tampek, dioperasi dadonyo, dibersihkan hatinyo. Tu bedah nan partamo tu. Bedah yang kedua, dada Nabi Muhammad itu, ibu bapak, usianyo lah murahik. Apo yang dikatokan murahik? Ampia-ampia balih barakah. Sangenek lai inyo balih barakah, murahik namonyo. Ah, dibarasiah lo baliak dadonyo, mak, di Jibrail. Dibarasiah lo atie, dibalah dado e. Balah yang katigo, mamak, setelah Nabi Muhammad tu balih barakah. Balah nan kaampek, mamak, dado Nabi Muhammad tu inyo ka diangkek jadi rasul. Usianyo 40 tahun. Ha, dibalah lo dadonyo. Terakhir dado Nabi Muhammad tu dioperasi, mak, usianyo 51 tahun, inyo ka di-Isra dan dimi'rajkan. Limo kali dado Nabi tu babalah, mak, ndak sakali je. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, ko batin kapa pai barang. Sungguah pun carito Nabi nan kito bukak, intisarinyo untuak awak. Nabi Muhammad tu lah salamaik, mamak. Awak nan ka dipikianyo lai. Nabi Muhammad babalah dadonyo 24 jam, ibu bapak. Ah, limo kali dadonyo babalah salamonyo iduik. Nan awak baoperasi lo dado awak ko limo kali sahari samalam. Ah, pabedaan dado awak, mak, maambiak aia uduak. Katiko awak manampuah aia uduak, mamak, ditakakoan aia tangan awak ka aia nan sadang tajun tu. Atau ka aia baskom. Ah, dibaco doa bauduak, mak. Lahia wajah nan kito basuah, batin hati yang kito barasiahan. Awak basuah ati awak jo aia uduak taruih. Kok ado ati awak nan kumuah, nan kotor, karak-karak ati banyak, tonton dek bauduak, mak, abih karak-karak ati awak. Ah, limo kali sahari samalam, ibu-ibu, bapak-bapak, pambedahan dado awak. Kok lai limo kali dado ko dibalah, ati dibarasiahan, mangko barasiahlah ati mamak jo bapak. Ilanglah bingik, ilanglah lobo, ilanglah samaah, ilanglah riya, ilanglah lobo jo tamak. Ndak ado nan pabingik di ati awak lai. Tanang jo mancaliak urang, karano apo? Ati awak lah dibarasiahan. Baa mangkonyo pabingik urang tu, mak? Karano atinyo ndak dibersihkan. Sumbayang lai, mamak, tapi kadang indak, kadang lai. Duo sato, asar sato lai, magrib lai, isya takalok gadang. Subuah lah pukul 8. Ati indak barasiah, mak, sainggonyo baa lai. Sakik kalang awak mancaliak urang kayo. Maliek oto urang langsuang dilarian ka rumah sakik. Tanyo di bidan, "Baa ko, Bu?" "Ndeh, Bu Bidan, tetangga ambo maliek oto Fortuner. Nyo samo jo ambo nyo, Ibu Bidan. Tapi nyo kayo pado ambo. Pitih ma dapek di kolera tu." Iyo, Bu. Barasiah ati deh. Limo kali sahari samalam. Zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Wakatu maambiak uduak adalah mambarasiahan ati kito tu. Di wakatu mungkuak balapik aia tu, mak, makrifat putiah kapado Allah, hati yang luntur dibersihkannyo. Insya Allah, banyak tersenyum awak iduik di ateh dunia, mak. Mang urang sufi mangatakan, "Hadapilah dunia itu dengan senyuman." Tersenyum awak mancaliak dunia ko. Ndak ado nan jadi panyakik kalau lah tersenyum kito mancaliak dunia. Nabi Muhammad kito contoh, ibu bapak. Ah, karakter Nabi Muhammad ko yang paling menonjol. Yang partamo, Nabi Muhammad ko, ibu bapak, dalam hidupnyo, ibu bapak, ada yang menjadi orang, hak orang lain. Di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknyo. Tu Nabi Muhammad tu. Nan kaduo, ibu bapak, Nabi Muhammad ko karakternyo, inyo tidak mau menyakiti, tapi kuat untuk disakiti. Disakiti tidak mau, tapi kuat untuk disakiti. Nan katigo, mamak, mampu memaafkan orang yang menyakiti, walau baru saja disakiti. Ako Nabi Muhammad ko, mampu memaafkan orang yang menyakitinyo, walaupun baru saja disakiti. Disakiti angek-angek baru, mak, mampu memaafkannyo. Ndak ado dandam dalam ati awak tu. Kadang-kadang awak ko dandam babawo mati. Kadang-kadang lah talok dek awak, di tangan awak diumpakan ka urang. Dah lalu dandam di aia, di gurun ka di tanjaan. Ndak mungkin sacaro lahia den batin ka den laluan, den cari dukun. Dilapi jantuang tangah malam, nak mati deh. Bialah abih pitih den 3 juta. Heh. Ko mamak jo bapak. Bis, batua. Pi Padang, untuang anyuik, carito abih, kaba lah sudah. Carito Isra dan Mi'raj sahinggo Nabi babalah dadonyo. Kok lai umua dipanjangkan Allah, lai maso kito basuo, di sinan kito anjak carito kaji. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf, tapi jo kaji ambo takkan pernah maminta maaf doh. Sabab milik kaji Allah dan Rasul, ambo hanyo sabagai ulasan gigi samo lidah. Nabi lah mati, mangko ulama lah tukang sampai pesan Allah dan pesan Nabi. Kok ado nan tasingguang jo kato-kato ambo, dek manusia ambo, mamak jo apak-apak, ambo yo minta maaf kapado kito basamo. Baliak maaf Allah. Dayah Lamela, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.